Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua teman-teman? Mudah-mudahan teman-teman semua dalam keadaan baik dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nah, kali ini saya mau sedikit sharing tentang camping ground di Rancacangkuang. Buat teman-teman yang belum pernah ke sana, mungkin ini bisa sedikit menjadi inspirasi buat kalian, atau mungkin yang pengen tahu aksesnya seperti apa sih di sana. Nah, nanti ada videonya di tengah-tengah video saya ini ya. Jalannya seperti apa, mobil sedan khususnya bisa lewat apa enggak. Tonton terus ya guys. Thank you. Kira bener tangan.
satu, senyum. Senyum, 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 senyum.
Kita coba buka tenda ini dari Eger Rendezvous untuk 6 orang. Belum tahu caranya gimana. Sekarang saya dibantu sama Kakak Jara. Kita lihat kekacauan yang akan terjadi. Kacau. Jara, bantuin ya. Yeay, berhasil. Sudah berhasil tuh, Dek. Begitu Kak caranya, Kak. Tarik lagi aja tuh yang kalau batu. Nah, satu lagi tuh Kak, belum Kak? Lanjut Kak. Masuk. Satu lagi tuh ya. Satu. Tuh, Adi. Bisa Kak? Dia depannya bebas bisa belak bawah ya.
lurusin benang kusut aja belum bisa, lihat tuh. Oke. Oke, tali. Udah pegang aja sampai besok ya. Wah, lagi apa nih? Hai. Bantuin Dedi. Oke. Tada. Satu kamar sudah selesai. Satu kamar belum. Tada. Bukalah. Dari bawah. Hup. Oh, lumayan ya. Oke. Kak, satu kamar sudah selesai. Sih. Satu lagi. Iya. Dik, adik, satu kamar sudah selesai. Ayo, yang paling kecil, yang kuning-kuningnya. Iya, masih banyak. Ini sayang, nih yang ini. Iya, lubangnya beda. Ke dalam dong sayang. Itu keluar namanya. Kebalik. Ya. Luruskan. Yes. Oke, good job. Oke. Iya. Berarti yang di dalam juga salah ya. Gak apa-apa deh. Gak apa-apa. Dah. Coba dibuka. Ini buat apa? Buat tengahnya. Coba dibuka. Naila, kamu juga salah. Gak apa-apa. Sok, dibuka yang. Kamarnya dibuka. What's up? Terima kasih. Dadah. Akhirnya tenda bisa dipasang nih. Ternyata nggak susah-susah amat kok. Yang penting ada yang bantuin, nggak sendirian. Tuh yang bantuinnya, namanya Jarak. Karena kita kali ini camping banyakan, prepare kayu bakarnya banyak, nggak nanggung, biar bisa sampai subuh. Asik deh.